Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv npe hu Ntxawg Thoj yom, kuv yuav coj peb los paub txog kuv tau lub qaib no, thiab kuv yuav coj peb los sawv daws los li kem mus kem na, kuv yuav li kem caij me nyuam qaib ob tug me nyuam qaib na, uas yog ob tug me nyuam. Tus thib ib ntawd muaj hnub nyoog ntawm 3 hlis yom, xws me nyuam nkauj na, tus thib ob los yog me nyuam nkauj thiab, muaj hnub nyoog 1 hlis ntau. Kuv yuav coj peb los piav txog kuv tau lub qaib no tas kuv mam li coj peb mus qhia tias tus me nyuam qaib yog tus twg thiab yog tus cas li kem ntawd muaj li cas, thiab yuav ua li cas thiaj tau tus me nyuam qaib los yog yus tus no na. Tus lub qaib no yom, tus lub qaib no nws kuj ntaus peb faib na. Faib thib ib nws ntaus nyob rau Xeev Khuam ntaus tus mab Laj, mab Laj yom, nws na nws yog mab Lob Xab Xab Lam Nyaus na, tus no ntaus ncaj qhov muag heev. Faib thib ib ntaus tus mab Laj, nws ntaus yeej dej peb thiab ntaus di sab qhov muag. Ces faib thib ob ntaus ib tug mab Kuam yom, ntaus noj ib dej xwb, dej ob nkag los kuj tau sub ntshai lawm yom. Nws khiav noj xwb na, tus ntawd na, caum nws khiav noj xwb, khiav txog dej ob ces nkag los ces lawv tsis li ntshai na. Tus faib thib peb yom, kuv coj mus ntaus Luam Npas na, ntaus Luam Npas noj thiab noj dej peb thiab. Tus lub qaib no kuv coj peb saib nws cov ke ko taw tias zoo li cas na. Peb saib ntawm no. Tus no yom, tus no yog nws cov ke na. Cov ke ntawm no nws ntxhib nws muaj cov daus lob ntawm no nws muaj ke ko pab ntawm no yom. Rau ntawm no nws cov tes taw no tawg txhua tus li na, cov tes taw no tawg txhua tus na. Ke tom qab no yom, zoo no yom. Zoo nkauj heev nws tus kaum taw no na. Tus kaum taw no nyob ze nws tus kuaib na yom. Ntaus ncaj qhov muag heev na, tus kaum taw thiab tus kuaib no nyob sib ze na. Xws li tus qaib no yom, kuj muaj neeg muab qha 15,000 lawm thiab tab sis kuv tsis tau muag na. Yog tias kuv muag hnub ntawd ces hnub no kuv tsis tau coj los caij me nyuam qaib rau peb na yom. Li ntawd muaj moo kawg kiag li qhov uas kuv tsis muag ces kuv thiaj tau coj los caij me nyuam rau peb sawv daws tau sib faib tu yom. Yog tias leej twg xav nrog peb li kem thiab yom, kas tis kas thib ib na, kas tis kas thib ib ces nej tsuas nkag rau kuv tus YouTube no nej kos tiv tam na, kos rau qhov subscribe na. Ces qhov ob ces nej mus taus lub tswb, nias lub tswb ntawd. Qhov thib peb ces nej muab nws capture, capture thaij hnab co no na. Ces qhov thib plaub nej coj los post, coj los comment rau kuv daim uas post hauv Facebook na, coj los comment rau hauv tag na. Ces qhov thib tsib ces kuv mam li los lwaj saib tus twg yog tus thwj na, nyob rau hnub vas thib 7 no xwb na. Li ntawd, leej twg npaj siab li kem no los kav tsij mloog toj thiab kuv yuav coj tus me nyuam qaib rau peb saib na tias tus me nyuam qaib zoo li cas thiab kas tis kas li cas ntxiv yom, rau qhov tias kuv caij ob tug xws li muaj las vas thib ib thiab las vas thib ob thiab txhawm rau qhov tsis pub tu siab. Yog tias nej nkag los saib coob thiab nkag los li coob lawm kuv tseem caij tshaj ob tug los kuj tau thiab. Tej zaum tseem caij peb tug los kuj muaj, tseem caij ib khub lau ntxiv los kuj muaj thiab na. Li ntawd thov caw nej kav tsij koom kev lom zem rau peb sawv daws thiab. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib tias tus me nyuam qaib zoo li cas kuv coj los caij rau peb no na. No yog tus me nyuam qaib 3 hlis kuv hais no yom. Tus no me nyuam nkauj, nws niam ntaus tawg peb tug lub qhov muag na, nws niam ntaus ncaj qhov muag heev. Nws niam tam sim no tab tom phua qe, nws niam muaj ob lus plaub na, nws niam qaib loj na. Nws niam yog phab mab hle hnub qab ntaus yom, nws niam ntaus nws txiv, nws yawm txiv yom, ntaus kuam zoo tshaj plaws na, nws yawm txiv ntaus nyob rau Luam Npas yeej tsis muaj tus ntaus li thiab na. Ces mam li cais tau nws niam, cais tau nws niam ces mam coj los cais rau tus lau mab Laj ntawd na, tus ntawd nws Laj zoo heev, cais tau tus no hle zoo heev na. Tus poj no yog tsis loj tuaj tsis zoo xwb, tus poj no yog kuv tib kuv muag, tsis muag, raws qhov ntawd 350,000 ha 500,000 lawm na, cov poj loj no na. Kuv yog xaiv no tab sis mas hnub no yom, kuv coj los caij rau peb, caij dawb dawb xwb tsis yuav qhov nyiaj li, yog tias peb nyob hauv peb no, peb thiaj tus raug no las vas no na, kuv xa rau nws dawb hauv peb no kuj tau. Ho yog leej twg nyob txawv nroog na ces qhaj faj nws mam them pais thaj. Kas tis kas, tus no kas tis kas muaj li kuv hais ntawd xws li yog koj kos tiv tam kuv tus no channel no thiab koj taus lub kev leej, tom qab ntawd koj thaij hnab co tuaj comment rau kuv daim post hauv Facebook no na yom. Tom qab ntawd ces qhov thib tsib no txog hnub vas thib 7, hnub vas thib no yom, kuv yuav coj los, kuv yuav laib xos na, kuv laib xos rau sab laj tias leej twg yog tus muaj moo na yom. Hais tias leej twg tau tus no pais lawm xav tias tsis tu siab li no, rau qhov tias tus no nws niam hle thab qab ntaus zoo heev, ntaus tawg qhov muag peb tug lawm, nws txiv los kuj khiav zoo, ntaus kuam zoo thiab ntaus qhov muag tawg ib tug thiab. Li ntawd leej twg yog tus las vas thib ib tus no ntag na, txawm nej nkag los 10 leej li 10 leej xwb los kuv yeej caij na, txhob xav tias ib txhia xav tias ua tsam tsis muaj neeg li ne ntshe nws tsis caij no, tsis yog na, kuv caij tag nrho. Koj nkag tib leeg los ces koj like tib leeg thiab na. Koj tom qab koj taus subscribe los koj yuav tsum thaij hnab co kuv saib kuv thiaj li ntseeg thiab. No zoo nkauj na, kuv coj los nej saib zoo no, kuv mam li muab tus tshiab los peb saib yom. Tso plhuav nej saib zoo na, zoo li no na, no na. Tus thib ob los yom. Tus no yom, yog tus thib ob na, tus no yog nws niam yog me nyuam qaib me nyuam qhaum na, nws txiv yog, nws yawm txiv yog me nyuam qhaum, nws txiv ntaus zoo na, yawm txiv ntaus phab mab nws tuag txhua tus li no, yawm txiv na. Peb ntaus mas cas, tsis yog peb ntaus Viaj Nam nkas ntaus no 11 lab ntaus tuag kiag ntawm chaw ib dej tawm xwb na, ntaus mas cas los noj thiab. Nws yawm txiv keej heev li, tej kuv muab muag mus rau lawv nram Vias no yom, es tshuav tso laib cov me nyuam keej heev na. Me nyuam qhaum cov me nyuam tam sim no keej heev, muaj txog tsib rau tus, kuv muab muag tag tshuav tsib rau tus, tam sim no tab tom pib tu yom, kab tias txog lub npus Plaub hlis no kav tias yuav laib ntau tus puav thiab tab sis yeej keej heev na. Nyuam qhuav cov me nyuam yog li ntawd tus poj uas tso tus me nyuam no na kuv twb muaj clip ntau nyob rau hauv Facebook thiab yom, yog leej twg xav pom los xav paub los xav saib seb puas ntxim siab no nkag mus saib hauv tau na. Cov no thab na kuv muaj ib khub tsib xeem na cov no na, tab sis hnub no kuv ho coj los caij dawb dawb rau peb xwb. Tus no kas ti kas muaj xws li yog tias nej nkag, cov neeg los leej kem txog ntawm 50 leej nce pais kuv thiaj caij na. Tus no las vas thib ob na, las vas thib ib kuv caij tus qab ntawd na, las vas thib ob ces yog tias txog 50 leej lawm ces kuv yuav caum xab laj ib tug ntxiv caij tus no na. Ho yog peb muaj neeg los leej kem coob kuv yuav caum xab laj tshaj uas no ob tug no kuv kuj muaj thiab. Yog li ntawd yog leej twg xav hais tias nrog peb leej kem kom lom zem thiab xav tau me nyuam qaib mus tu thiab no los kuj ho tuaj nrog peb leej kem ua si yom. Ho leej twg tias kuv ntshai tsam leej kem tsis tau kuv xav tau kuv tsis muaj nkaus pab mas ntxaus thiab no los kuj tham tuaj kuv mam li muaj cov uas promotion tuaj rau peb los kuj muaj thiab. Yog li ntawd leej twg nyiam no los kuj soj qab tiv tam peb tus Facebook qaib, qaib Luam Pab los yog tias Kaij Phaj Mab Phaj Thab Nas no thiab yom, thiab peb tus YouTube channel kuv muab daim clip video no loo rau hauv yom. Tus no ces kas ti kas muaj yog kuv hais ntawd muaj xws li yog koj kuv tiv tam qab ntawd koj coj mus capture rau hauv tus Facebook page no na yom. Qhov kuv loo lawm koj coj comment rau ntawd ces koj share xav thab nab yom, ces kuv mam li saib yog thaum twg yog txog 50 leej no kuv muab tus no coj los caij ntxiv na. Caij tus no tus thib ob, las vas thib ob yom. Yog nyob hauv Xeev Khuam no ces koj tuaj nqa lawm kuv tsev tau, nyob hauv tus me Phu Txoj no xwb kuv mam xa rau koj los yeej tau ib yam thiab. Nyob rau txawv nroog no ces koj tau them qhab faj pais thas yom. Ib no khoom caub cov mas caij kaij no, xeem pem lub kaij khoom caub xav auto no. Tus neb khwv caub xav auto no, tab mas pha pha no, caub xav auto neb nyub tias no, xeb tib kas tis xam faib, faib thib neb qab tis yug Xeev Khuam tis Phaj Mab Lob no, tus neb ko pem Phaj Mab Lob ne, Phaj Mab Lob xab xab lab nyaus no. Tis faib thib neb qab tis Phaj Mab Lob khwv kas xab nab nyuj xam, tis khub tau xub tas tej npab neeg no. Faib thib xoom qab tis Mab Kuaim no, xab nab nyuj xoom no, tub nyuj xoom qhov mas khub tau xub mus xub kaij no, pem xab nab no. Faib thib xam qab tis yug Luam Pab no, xab nab nyuj xam khwv kas. Ces khub tau xub nyaij kuaj no, khub tau xub mis tos nab lwj tus neb xoom khij no, tes mas koj xab nab nyuj xam dai. Tej lab faib qab mis khij nyuj nais feb no, lub pheej thaj nais ya hem khij phoj qhov ntawm neb tis no, hais qhov pais npeeg nais feb qab dai na. Ces no caub xav auto ko ob nais feb qab na. Coj pha pheej no npeeg kaij kaij phoj pha ntawm neb no. Coj nab tij pha pais npeeg kaij xaus tib tsob caij qab no. Tis no kaij kaij khoom phoj pha hauv tus neb no, koj mis kaij los xab nab npeb neb no. Tis neb pem kheej nab no. Coj pha npeeg khub xub li no. Pem kaij las no. Ngam, pho di ngam li no. Xeem vas phoj pha ntawm neb no, khe mis khun mas haib le no qha 15,000 no, thiab phoj cov poj khais no, phoj cov xaib pab xoom toj no, tus neb thwv vaj li la neb xub yoj le no, phaj pheej thaj nais ya hem khij kom qhov pem npeeg nais feb qab. Mam li la peb neb no, kham no mam li la peb neb ko haib mas li kem nam phoj hauv, kham pab mab ko mas phoj cov mis tus maij mas li neb haib ka dai no. Xeem vas cov tib cov li kem neb no, kas ti kas mis yug xij qhob no, tus thib neeg no, tus thib xoom mis hab qhob ne, tus thib neeg kas ti kas khwv, tus thib neeg le no, haib pheej qhov pais nais YouTube khoom phoj hauv no, lawv haib pheej pais subscribe no, kham tus thib xoom haib pais koj tus kab leej hab no, kham tus thib xam haib capture mas no, kham tus thib xij haib pais qhov nais Facebook phoj hauv no, lawv pais nais tus post tib phoj hauv post loo hab, lawv tus capture tib pheej thaij dai hab mas post comment txaij hab no, lawv khiam npws thum khiam xwb xaij no. Kham tus thib xij hab, pem kham tus thib phoj hauv cov xab laj no, phoj hauv cov xab laj, lawv phoj hauv cov xab lwm kham tob nais mwb vas thib no, vas thib nib no, vas thib 7 nib le. Xab nab pheej thaj nais xom cai li kem nam phoj hauv ko haib tiv tam mas, lawv haib qhov npeeg nais YouTube khoom phoj hauv neb no, lawv faj kas ti kas neb, lawv ko tam kas ti kas no, lawv coj kaij xaus tib cov mas npeeg hab haib pheej dai npeeg no. Tus neb no, tus neb pem las vas thib neeg no, las vas thib neeg neb, pheej thoob qhoob mas muab vas tsam khun ko dai no, mas li kem xoom xam khun ko caij haib, lwm vas xib pais khun ko caij haib no, tes las vas thib xoom hab, pheej thoob mas koj tam lwm vas koj subscribe hab, hab 50 khun khwb pais no thiaj caij las vas thib xoom no. Tus neb no pem lub xaus khoom caub xav auto no, a nyub 3 ดือน, 3 ดือน pais lub neeg no. Mej mas pem mej dees tiv tav, mej tus neb tiv tav tej xam tua no, xeem phoj mas tiv tav tej tua neeg no. Tus neb kham prais mis hauv pem liab nyaij mas mis kaij pub thiab vas tiv tav meej meej hab, xaij thoob di nej no tus neb no. Kas ti kas nyaij khwv hauv hab, kham tus thib neeg hab haib pais tiv tam subscribe channel khoom phoj hauv hab nais YouTube, kham tus thib xoom hab haib capture คำตอบที่สาม ให้เอาไปคอมเมนต์ใส่ใน Facebook ของพวกเรานั่นเนาะ ตัวนี้ เบิ่งเกล็ดนั่นน่ะ เบิ่งเกล็ดหน่อยหนึ่งก่อนว่าเป็นอะไรเนาะ เกล็ดเกสรนี่จะเป็นนี่แหละ หลังครับ ก็เบิ่งใบหน้าเนาะ ใบหน้าสีสันเนาะ สีขนงาม ไก่ตัวนี้เนาะ พวกจะมาแบ่งล้าๆเนาะ บ่มีหยังนะ บ่แม่นวันหยัง บ่แม่นต้อนรับปีใหม่ บ่แม่นหยังนะ ตัวนี้จะแจกครั้งที่หนึ่งเนาะ ครั้งที่สองหั้น เฮาจะแจกต้อนรับปีใหม่หั้น สำหรับครั้งที่สองหั้นจะแจกประมาณวันที่ 10 ไปหั้นนะ แล้วตัวนี้ปิดวันที่ 7 หั้น ถ้าเพื่อนท่านใดอยากได้ไปเป็นเจ้าของอะ ให้ปฏิบัติตามกติกาที่พวกเราได้เว้าไปหั้นนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยย้ำขึ้นเนาะ คือต้อง subscribe channel ของพวกเรา ขั้นตอนที่สองหั้นต้อง capture ไปใส่